tal oli klubiline elu, mis siis, kus siis käidi koos ja noh, see seal siis liigus väike info, mis kuskil toimub, sest ega ju ei olnud ja noh, praegu, et internetist tuleb ju kõik kätte, siis ei olnud midagi. See klubi kaudu siis tuli, et kas siis sinna siis tulid mingid kutsed, näiteks näituse kutsed või ja siis mõningad niisugus sotsialismi värk oli ka, et sõbralikud Ida-Euroopa riigid, aga noh, seda oli ka ikka suhteliselt vähe ja ega me ikka olime, teadsime ikka väga vähe, vähemalt mina, mis ikka muu maailm teeb, sellest ei tea mitte midagi. Ja väga suur rõhk oli ikka tehnilisel poolel. Et seda jälgiti ka, et tehniliselt peavad tööd olema korras ja siis vaatame edasi. No kõik läks nagu paigast ära või, et noh, ühtepidi tekis nagu suur vabadus, eks. No siis tulid ju see, Tartus olid ju väga kuulsad näitused, oli see naine fotokunstis, eks ole, et kus tohtis hakata niimoodi päris avameelse takti näitama, eks ole, et need olid ikkagi lõid, näiteks kunstimaja igasugused rekordi lõi naine fotokunstis näitus. Ja seda vaadad, et ikka, ma ei tea, tohutu arvu inimesi käis vaatamas. No, aga teisi pidi jälle, noh, niisugune klubiline tegevus kadus ära, et siis iga üks hakkas nagu oma ette kuidagi. Ja siis olid, noh, kellegagi koos, et mina Meelis Logiga tegutsesin koos rohkem ja noh, teistega ka veel mõnikord Toomas Kalvega puutusime rohkem kokku ja tekis sakslastega üks niisugune kontakt, et Aacheni fotograafidega. Et siis sai Saksamaal käidud päris mitmeid kordi ja seal näitus tehtud. Et see oli nagu niisugune suur pääsemine ja et Soomega ka oli. Et sai juba üle lahe ja siis seal olid mitmed näitused, kus siis sai esinet. Võibolla arvasimegi, et oleme ei ole kavad tegijad, aga ise olime aastakümneid muust maailmast maas. Kusti näitust selle ei olnud, tõesti fotol minu mälu järgi ei olnud aegmesse. See oli ikka oma, et asi, fotograafi oli üks ja kunstgraafika ja noh, oleks võinud ju ka öelda, et see on nüüd üks osa graafikast näiteks, aga minu mõelest seda ei tunnistatud. Või ei, võibolla kui oleks läinud pakkuma, aga selle peal isegi tulnud, et kunsti näitusele minna oma. Aga siis, kuna ma olin ka kunsti muuseumis, olin fotograaf tükk aega samas kohas, kus ei olete praegu, siis seal siiski sai kunsti muuseumis oli ju näitusi korraldatud. Ma olen tõesti 90-ndatel hakkaski juba nagu segunema. Ja noh, teisi pidi jälle ka võib öelda, et ega võibolla see meie tase polnudki selline, mis oleks üldse asja olnud kunsti näitusele. Ma tein ikka, et 90-s oli ikkagi noh, tuneerimine, eks ole, kui me räägime tehnikast tuneerimine, siis noh, selle aja fotograafidele ütleb see rohkem näiteks, et pilte kopeeriti punktvalgusega. See oli niisugune tehniline võte, mis siis andis pildile niisuguse väikse graafilise eripära, et see filmitera tuli nagu välja. Ei olnud ta niisugune hägune laik, vaid oligi niisugune, pilt hakkas koosnema nagu väikestest punktidest. No siis sai kasutatud näiteks mitmekordset ilmutust. Märg fotopaber pandi suurendajal, lasti sinna valgus, pilt hakkas ilmuma ja siis lasti uuesti. See andis jälle võimaluse
no niisuguse natukene solarisatsiooni tehnika laadne asi tekkis siis, aga mitte täielik. Väga oluline oli ka see tehniline kvaliteet. Ikkagi niisugused päevakajalised asjad, noh, et noh, kuna noh, ikkagi kogu see meie aeg oli mõjutanud niisugust teatud määral niisugust hüljatust ja noh, eks seda on praegu ka, et need kohad, kus mul meeldis ringi kolada, niisugused vanad natuke maha jäetud paigad ja siis noh, kas või see Supilinn ja Karlova olid ka kaks kohta. Need sisehoovid ja või see oli niisugune põnev ja noh, natukene niisugune maha jäetud oli see asi. Fosforiidisõda, et siis see oli nagu päris niisugune teema, et mina nagu ei osanud või noh, see tundus, et minu roll on selles, et ma näitan seda fotos, et minu nagu väga häälekalt muidu ei osanud sõna võtta, et sellest siis sai tehtud niisugune pildiseeria fosforiidi. Ma kahju tundega võib-olla pean ütlema, et ma olen mingil määral kippunud jäljendama võib-olla kedagi tahes tahtmata. Et selles osas, kui nüüd öelda, et kui võtta oma tööd kõik lahti, et kas seal ongi nagu mingid ühtsed tervikud või tervet joond olemas. Ta on väga raske öelda, et nii nagu noh, on siin kollaasi proovitud, siis on niisugust reportaasi tehtud, siis on digimaailmas kombineeritud erinevaid asju. Siis on see portreede külg, mis oli suurelt ajakirjandustööga seotud. Et jah, etapid, noh, väga selge vahe oli, kui lõppes, ütleme, mustvalge fotograafia ära ilmus värvifilm, kvaliteetne värvifilm. Noh, võt see juba tingis nagu mingisuguseid vahetusi ja siis kui ilmus digitehnika, et need kummalisel kombel ilmselt ongi need seotud tehnika muutusega võib-olla. Ilmselt seotud jälle kas ajalehe tööga või ma täpselt ei mäleta, mille jaoks ma tookord teda pildistasin, aga noh, ilmselt oligi ikka ajakirjandusliku tööga seotud, et temast tehti parasjagu filmi ja see on filmi, mis see käigus pildistada. Sealt see prosektor, mis talle peale paistab, see on filmimise prosektor ja tema seal siis toimetas askeldes seal ja üks nendest kaadritest siis on. Tema on see päris tuntumaid, vähemalt minu portreid, mis ma olen teinud, on üks Lotmani portreid. Selle käigus ma olen teda korduvalt pildist on parem ka, aga et see on jäänud ja niisugune. Noh, ma arvan, et see on minu kohta ka päris hea portreid. Ma arvan, et see oli ka kuidagi seotud võib-olla selle fosforiidi sõjaga ja see on ilmselt natuke hiljem tehtud, aga noh, see oligi see aeg, kui siis need sõjaväebaasi tulid tühjaks jäänd ja nüüd jälle need niisugused hüljatud paigad, ütleme, et ühed olid niisugused tavakülad tühjaks jäänud või inimeste eluasemed tühjaks jäänud, kus mul meeldis ringi käia ja vaadata ja mõelda. Aga siis teiseks olid need sõjaväebaasid, mis olid niisugused militaarobjektid. Et noh, need naljakad konstruktsioonid seal, mis olid jäänud ja kirjad kuskile ja noh, mis sealt siis oli niisugune maha jäänud. Et ja sellega seoses siis me tunduski, et seal ei ole ma nüüd mingid niisugust, ma olen sealt
enda meelest hästi vabalt tundnud ennast, et ma ei ole pingutanud seal mingit udugeen tehnikat teha. Et ongi niimoodi, et nii nagu nad pildid on tulnud, positiiv, negatiiv, rebitud, kokku kleebitud ja ongi valmis.